Saluton, bonan vesperon. Estas nokto kaj ĉi tiu estas mia video tago sep de defio de 30 tagoj. Kaj la demando estas kiun libron vi ŝatus legi en Esperanto? Mi ne scias, sed mi trovis kaj elŝutis la libron kiel nomiĝas La Verda Koro. Kaj do mi ŝatus legi Eta Princo en Esperanto, ĉar mi tre amas tion libron.